Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicap'tan ses kaydı nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Evet, ilk önce buraya geliyoruz, mikrofonu ekle diye bir seçenek var. Eğer bu ses kaydı böyle yaparsanız hiçbir şey olmaz. Yani bunu açıyoruz. Sonra buradan ilk birinci aygıtı mikrofon yapıyoruz. Ondan sonra ikinci aygıtı da aynısını yapıyoruz ve burada ses diye bir tane yer var. İki ses kaynağını karıştır. Birinci, ikinci tek parça diye seçenek var. Böyle yapıyoruz ve böyle sesimiz geliyor. Böyle bir güzel bir şey mi olmuş? Gayet aşırı derecede güzel bir eklenti diyorum. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız 10 like yapın, gelsin yenisi. Anlaştık mı? Bir dahaki böyle videoların gelmesini istiyorsanız like.